Бахыр ғына. Ҡара әле, ҡустым. Шуны Илһамға биреп кенә алһалар була. Закон закон инде ул. Нишләп генә детдом бирҙеләр? Ул мин эшмәнеңме, юҡ түгелме? Я, ата эшмә, мин эшләйем, ер юҡ ти. Әллә. Бына эше лә бар, аҡсаһы ла бар, өйө лә бар. Ошо бер-ике айҙан госпиталгә ла кирәк китәләр бит инде. Шул ваҡытҡа һуң һеңлен алып торһа була инде. Бахыр! Бахыр, бахыр. Нисек менән был мәрхәбә? Һин дә нимә эшләп йөрөйһөң шул? Бар эш урыныңа. Ләлә, нимә ҡайғырып ултыраң? Ағайым ҡасан мине алып ҡайтам? Тиҙҙән алып ҡайтам. Атай, әллә ҡасан ҡайтабыҙ, былай чувствую. Ярай, эшләрбеҙ. Илһам, миңә шулай итеп берәй кем 2 ай отпуск бирһә ине. Мин уны в правильное русло эшләр инем. Правильное русло. Ләләгә бит дөрөҫ ғаилә кәрәк. Әлиә апай, мин бит һеҙҙән кешесә һорайым. Кешесә һорайым. Ә мин һиңә кешесә әйтәм. Әлиә Мөтбаевна. Венера Алмасовна, ул төҙә Ләлә тураһында. Ярай, һау бул, Альбина, һау бул. Һау булығыҙ, Венера Алмасовна. Дүшәмбегә хәтлем. Күрешәбеҙ. Шунан, Әлиә Мөтбаевна, һеҙ нимә һаман документтар менән ҡаңғырағыҙ ул? Документтарҙан алда Ләлә тора, Илһам менән. Ләләне ағаһы көтә. Ағаһы көтә. Шунан? Ағаһы көтә Ләләне. Ҡайтам. Ә ниңә ул ағаһын көтә ул? Һы. Илһам бит бала сағынан бире сатанда. Уныға больница 2 ай буйы ял бирҙе. Беләм. Шунан? Мин шул итеп бер ике ай. Шул. Ул шуны Ләләме үткәрә килә. Үткәрәм тип. Уны әсәме, атаһы юҡ. Шунан атаһы әсә булмағанда ғүмер бит дауам итә. Ярай, Нәбил Булатович, Нәбил. Һа, ул бит һүҙ биргән. Ниндәй һүҙ биргән? Илһам Ләләгә һүҙ биргән. Уны 2 айға алып ҡайтты. Бергә үткәрергә. 2 айға? 2 айға. Һүҙ биргәнме? Һүҙ биргән. Һүҙ биргән. Һүҙҙәр, Әлиә Мөтбаевна, һүҙҙәр. Хәҙерге ваҡытта бер тин дә тормай икәнен беләһегеҙме? Ә? Һүҙҙәрҙе тегендә лә, бында ла ташлап була. Хатта ир һүҙҙәрен дә. Ярай. Әлиә Өметбаевна, әгәр Ләләне яңы ғаиләгә травмаһыҙ ебәрәм тиһәгеҙ, документтар менән эштәрегеҙҙе тиҙерәк бөтөгөҙ. Документтар менән эштәрҙе тиҙерәк бөтөргә. Афарин. Дөрөҫ, Әлиә апай, дөрөҫ. Ярай, һау булығыҙ. Надеюсь на понимание. Һау булығыҙ. Ләлә? Ләлә? Нимә эшләп тораһың? Ҡалай матур итеп һүрәтте төшөргәнһең. Кемдәр былар бында? Бына мин, бына ағай, бына ҡыҙ бабай. И, матур килеп сыҡҡан. Ағайың килһә, бергәләп ҡыш бабайға барырбыҙ, әйме? Әйе. Ләлә? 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 Ләлә, ҡыҙым, ҡана әле ниндәй матур өй. Беҙ ҙә шундай өйҙә йәшәйсәкбеҙ. Һүрәтең дә матур, тик бында беҙ ҡайҙа? Апайың ҡайҙа? Әсәй, может, мин директорым һөйләшәм? Әлиә Өметбаева? Бирә алмайсыңмы? Дүшәмбе көнөнә бисәлер. Ағаһы Илһам. Венера Алмасовна. Венера Алмасовна. Проблема иҫәп. Юҡ, булды. Какой красивый рисунок. Ты очень похожа на мою сестру. Но мы тебя скоро заберем. Ай, әттәгенә, был бала тағы килә ята. Эй, Сәләм, Әхтәм апай, ишекте асағыҙмы? Сәләм, сәләм, Илһам улым. Килдегеҙме? Бына бөгөнгә мөмкинселек юҡ бит әле, Илһам улым. Асҡыс та юҡ бөгөн. Бөгөн бит йома. Әлиә Өметбаевна. Венера Алмасовна, хәҙер, хәҙер киләм. Был малай тағы нимә эшләп йөрөй ул? Илһам, Илһам. Бына ҡарағыҙ, тағын килде. Бөгөн йома бит. Шунан нимә? Йома булғас. Йома. Меня не волнует, Әлиә Өметбаевна. Мә, разбирайтесь. Күренмәйерәктер инде. Ишек бөгөн асылмай. Әлиә апай, Әлиә апай, беҙ бит бөгөн һөйләштек. Ләлә бөгөн бушамай. Ләлә Өметбаевна. Бәлкем. Әхтәм апа, һәйбәтерәк һеперегеҙ. А, ярай, ярай, ярай. Минзәлә Наилевна? Минзәлә Наилевна. Әйе. Әйе, әйе. Асҡыс. Минзәлә Наилевна, виски тәһегеҙ, ябырһығыҙ. Барыһын да виски эшләргә. Ярай. Миңә ял бирҙеләр. Бөгөн, иртәгә, иртәнән. Ял итәм. Ярай. Наконец-то. Илһам, Илһам торғанда онотмалар. Уны инде белдек. Бүре. Нисек инде балаларға ярҙам итмәҫкә кәрәк? Ҡыҙыҡ, улар ултырындар аҡса эшләп, ә беҙ балаларҙы урамға йөрөтөп ҡуйырға тейешбеҙ. Ҡалай ҡыҙыҡ? Әхтәм ағай. Ау. Әйе, әйе. Мизәлә. Йома, шәмбе, йәкшәмбе, теге бүре булмай да инде. Ярҙам итергә кәрәк теге балаларға. Ярҙам итергә кәрәк, әйе, кәрәк ине шул. Апай, мин ағайға барамы? Әйе, ағайың алып барамы, әйҙә. Илһам улым, килдеңме? Әйҙә. Ағай. Сәләм. Ҡайтам инде, ҡар туңған, һеңлем эштә ти. О, һеңлем, ҡасан алып ҡайттың? Аллаға шөкөр, Аллаға шөкөр. Һин ҡасан эшкә сығыр? Һеңлем ҡайтты бит. Смотри, кис. Карак надо. Ҡара. Ҡар бабайҙың асҡы килһә, осарға юл таба ул. Ҡанаттар ғына кәрәк. Шулай тип уйлаған инем. Мәсәлән, ғаиләмдә бына шулай килеп сығыр, мин нисектер килгән инем. Бына уңайһыҙыраҡ килеп сыға. Ярай, ҡурҡмағыҙ, Әхтәм ағай, ҡурҡмайбыҙ. Бөтә нәмәһе лә һәйбәт, бөтә нәмәһе. 3 көн ял бирҙеләр. 3 көн. Шул 3 көндә Ләләне лә ҡара. Хәҙер Ләләне бөгөнгөлөккә вәғәҙә иткәйнегеҙ. Ярай, нимә Хәҙер килә, хәҙер килә, меня алмасын, не переживайте. Хәҙер бына дуҫым менән генә һаубуллаша и все. Так что не переживайте, все будет нормально. Хәҙер 5 секунд, 5 секунд. Мөмкинме, Әлиә Өметбаевна? Ана, эште как будто хәҙер эштәге инде. Хәҙер эштәге. Тынысланығыҙ. Өметбаевна, был ниндәй эш ул? Это улар беҙ ни уларға әйттем, мин ял иткәндә, чтоб Илһам Ләләне бирмәне. Ана, ана ойка. Әхтәм апа, Әхтәм апа. Илһамды бергә һәп. Әлиә Өметбаевна, башҡаларҙы ғәйепләмәгеҙ. Эй, ана киләләр ҙә, ана киләләр. Эй, Аллаға шөкөр. Илһам, Әлиә апай. Ләләне яңы ғаиләгә Ләлә тураһында. Ебәрәм тиһәгеҙ, документтар менән эштәрегеҙҙе тиҙерәк бөтөгөҙ. Документтар менән эштәрҙе тиҙерәк бөтөгөҙ.